Енді қазақстандықтар АҚШ пен Еуропаның кез келген нүктесінен кедергісіз тауарларға тапсырыс бере алады. Қазпошта жаңа Қазпост керуен халықаралық жеткізу қызметін іске қосты. Жобаның басты ерекшелігі қолжетімді баға, жоғары сапа және жөнелту мен жеткізу уақытының жылдамдығы. Қазпоштаның Қазпост керуен жаңа қызмет арқылы 5-10 күн аралығында АҚШ пен Еуропаның танымал интернет-дүкендерінен тауар алуға мүмкіндік пайда болды. Бұрын-соңды елімізге шетелден тауар алдыру рәсімі көпшілікке ыңғайсыз, әрі жеткізу қызметтері қымбатқа түсетін. Онлайн қызмет мамыр айынан бастап әзірленіп, 1-ші қарашада қолданысқа берілді. Бұрын халық өзгелден тауарды кәдімгі пошта арқылы алатын. Қазір біз халықаралық тәжірибені қолданып, трендтерді ескеріп жаңа қызмет енгіздік. Бұл жаңа қызмет түрін қолдану үшін біздің сайтқа тіркеліп, бірнеше мәліметті толтыру керек. Ал бұрыннан тіркелген тұтынушыларымыз қызметті қолдана береді. Тіркеуді толық аяқтаған соң сізге жеке ID номер мен АҚШ және Германиядағы тауар қоймаларының мекенжай ақпараттары беріледі. Бәрі ыңғайлы және түсінікті деп ойлаймыз. Біз жеткізу уақытын неғұрлым тездетіп 5-10 күнде белгіледік. Бірақ осындай мерекелік қарбалас кезінде 2 аптаға созылатынын ескерген жөн. Қазіргі таңда Қазпост керуен қызметіне 500-ден астам тұтынушы тіркеліп, 300 адам қолданып тауарларын алып жатыр. Тұтынушылардың үйінен шықпай сауда жасауын жеңілдету үшін интернет платформада нақты нұсқаулыққа сүйеніп дүкендерден тапсырыс бере аласыз. Жеткізу қызметінің құны тауарлардың салмағына байланысты есептеледі. Мы в дальнейшем планируем развивать и улучшать сервис керуен, планируем добавлять новые. Мұнымен тоқтамай жобаға жаңа функциялармен басқа елдерді қосуды жоспарлап жатырмыз. 2024 жылы біз Ұлыбритания, Қытай, Түркия және Араб әмірліктерінен тауар жеткіземіз. Қазірдің өзінде жаңадан қосылған қызмет үшін сұраныс жоғары деп бағалаймыз. Тұтынушыларымыз үшін жеткізу қызметінің сапасы маңызды екенін білеміз. Сол үшін Америка мен еуропалық маркетплейстерге есік ашып, тауарлардың еш сақымданбай келуіне күш жұмсап жатырмыз. Қызмет көрсету географиясын кеңейтуден бөлек, келесі жылдан бастап Қазпост керуенге тауарларды қайтару қызметін қосу жоспарланып жатыр. Әйгерім Пернебек, Игорь Волох, Астана Таймс.